kum 2000 le kum 20 Australia Father Day dam le lawm tein a kan phantertu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Pa le vialte hika rami he online a kan rak ngaimi he nan dihlak tein Happy Father's Day. Bawipa nih damnak, nun khuasaunak, thluachuahnak vialte in pe ko hna seh. Kannih kan Father's Day hi aa laklawh ngaingai. Kan phanh ka hna cu kaa ziak lo ngai. I a dang hi cu zun thla deuh ah hin an si hna i tlawmpal tete a dang mi zong cu nume tampi cu kan chim ti lai lo i kannih hi September thla a si i hi September thla a sinak te hi ram hnih hrawnghrang lawng hi September thla tuahmi kan si. Hihin tuahnak hi a dang pawl he hun i hlat deuh seh tiah September thla hi an rak thim ti si. Mother's Day te pawl, Christmas te pawl zong kha khan i naih tuk lo in ti. Cun June thla a si ahcun Australia kha nikhua kha hun chia deuh fawn. Tikah khan sunglawi tein Father's Day hi i hmang seh. Laksawng zong hi special in i tuah kho seh. Khi a biapi mi ni te hna kha aa neih tuk ahcun laksawng zong kha nu nu hringtu nu ni a si lai. Tlawmpal ah Father Day ti bantuk a si tikah khan a sunglawi deuh lai lo an ti. Khatalen sipuai lei in ruah zong khan laksawng kha kha ti bantuk khan an ruah tikah khan September thla hin a hun sinak hi a si timi te kha chim ka duh i September a si tikah hin Kawlram lei i a ummi kan pale pawl kha anmah an Kawlram Father's Day ah khan laksawng kuat kha kan thei hoi ti hna lo. Kanmah caan ah khan le annih khan rak si ve hoi lo i caan caan ah kan pale tampi laksawng kuat lo in ti chan karlak ah kan nau e tiah ti bantuk khan tangka kuat lomi kan pale zong kan philh sualmi te zong hi an um ṭheo tawn. I atu bantukin Father's Day a hun sinak cu nan theih cio bantukin ti ka hin sonar sonara kan ti lai ma smart dot timi nih William Jackson Smart timi a pa upatnak in a rak i thawkmi si. Mother's Day ah a va kal tikah Mother's pawl kong kha an hun chim tikah khan ziah mi hi ka pa hi upat awk a tlak tuk ve ko ṭung, hringtu pa le hi upat pek awk an tlak ve ko ṭung timi te khan a hun i thawkmi kha si. Nan theih cio lengmang mi kha si ko i ka chim ti lai lo i fa paruk a ngeih hnu ah khan a nupi nih a thih tak i a nupi nih kha a thih tak hnu ah nupi ngei ti lo in a fale paruk kha ṭha tein nu can pa can nu can in a zohkhenh hna i zei paoh te a tawlrel piak hna ca khan hi bantukin pa le upatnak ni timi hi a hun thawknak hi si. A ka ruahter ngaimi cu kan i kan Chinmi lakah hin Laimi lakah hin cu bantuk tahnak hoinak hin hei tuah siseh law kan nih Laipa hi cu tam deuh hi cu nupi nih tuan i thih tak bak hin cun nupi ṭhit hi kum 70 hrawng zong hin an duh cio ko, 60 50 zong i Father's Day hi a chuak kho lo men. I Sinain upat awk a tlakmi pale tampi nan um caah kan i lawm tuk i upatnak kan in pek hna. Nihin hi Tony nu he hmunkhat ah caan kan hmangṭi i hlan lio ah a hun chimmi ka lung ah a hun chuak ngaingai. An inn ah ka leng hna i mah cun ruahlo pin a ka chimmi bia cu Siama Tony pa le Yangku pa nih an in timi kan chimh lai a ka ti. Cun a rak ka chim tuah ka ti. Ma cu ka khuaruahhar ngai an phan ka hrawng ka si. Zeidah an ka ti hnga ka ti. Mi nih ramdang in an rak kan chawnh i khoika khua dah nan um, khoika Khrihfabu dah nan um tiah an chawnh hna i mah cun Siama Bawi Cin khan nan thei ka lo ma? An ti aw kan theih an ti aw maka a umnak khua khan kan um a Khrihfabu khan kan um i atu hi kan nih cu rawl rawl kan mah nih kan chuan nau zong kan um kheng zong kan mah nih kan tuan inn rian vialte kan mah nih kan tuan dih cang dawkaw kan i manh lo i kan in chawnh khawh hna lo cu tiah an ti e ti si e. A taktak ngaingai lo cun mah kha vai khi capo in an hei ti na tein ti taktak lo cun atu bantuk i hringtu pale ni Father's Day timi a rak chuahnak hi khi nan ṭhawng nan fim tinak si loin a taktak ngaingai lo ahcun a fanu te nih hi tluk in ka nu thih hnu zongah nupi dang ṭhit bak loin hi tluk i innchungkhar kha rian vialte a ṭuan dih i hi tluk in a kan dawt hi tiin upat peknak hi a rak i thawkmi si i cu bantukin WACCCC WACCC Khrihfabu chung zongah pa le nupi le fale a dawmi innchungkhar kha rian a ṭuanmi a tampi nan um ca hin kan i lawm tuk. Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Lai phungthluk hi a phunphun a um i a hmaanmi zong hi a tampi, a hmaan lo zong hi a tampi. Nai hrawng ah kan hun theih ngaimi cu an hun chim tawnmi cu sanghar sanghar ni na arpi ṭap na ti bantuk khi si. COVID-19 lio ah hin a cheukhat cu an nunnak tete an chungkhar a liam i a ngaihchiami le cun zatlak a tong i khi zei kan ti lai sipuai a rawk dihmi tete zong khi an um i mah lio ah cun a un ngui rak ṭhami zong hi kan tampi ve ti si. COVID-19 ruang hin zei kan ti lai aa lawmmi ti motor thar tete aa cawkmi te zong kan um ve ti si mu ti khin si. E COVID-19 hi kan nih hi Pathian zaangfahnak in WA hi mah tluk pi khin zei kan ti lai hna kan hnawh lo, hnangam tein kan um i sihmanhsehlaw tlawmpal tein hun chim ka duhmi cu zeidang ah hin ka ngaihchia lo nga in Pathian sinah kaa lawm ko i tlawmpal te ka siaherhmi cu ti kan fanu le kan fapa hlawn hlawn le van van an i ṭhit um puai lai ah zei kan ti lai zapi tein lunglawm tein kan hun tuah khawh lomi kha cu ka lungsia herh tuk timi te kha thawngṭha ka chim lio te khan chim ta ka hun duh i atu thla hun rem zong ah khan nan hun na hmuh ko lai neih tete nan hun diar i ti ṭhi a nung ngai cu kan si kha bantuk kha wedding ti bantuk ah khan cun minung bak kha limit hun si tikah khan a har ngai i man tuk tete si tikah hin ke kan zei kan ti lai Pathian nih a kan dawt i a sinah aa lum zungzal ding kan si ko lio te ah khan ti tlawmpal te kha a sia herh taktak timi te kha chim ka duh i mah kha kha zei kan ti lai nan rat loin hohmanh um lo tein nan hun rat dihnak lai zong kha atu te hin sawm kun hun duh hna i khi minung kha rikhiah a um caah khan ngakchia tete ti bantuk vei te hna kha khi a dihlak in nan thei bantukin atu zong a sang hnih sang hnih in ti kan i pum bantuk te kha a si tikah khan zeizong nan kan theihthiam lai i cun a min theng aa ṭial lomi zong kha an kan ko lo ti ruah hrimhrim lo tein kanmah nih cun kan thinlung in chungkhar dihlak kha kan in sawm hna i mah chung tu ah khan a dammi sinpi deuhmi paohpaoh kha nan rak ratnak lai te kha a karlak te ah tenh in sawm khun in duh hna. Ini ni caan ah Pathian thawngṭha a hramthawknak ah hun chim ka hun duhmi cu atu ka chim bantuk cun a zeite arpi ṭapna sanghar nina ti bantuk a si bantuk Father's Day ah hin aa lawm tukmi zong kan um i a lungkuaimi zong hi kan rak um i nizan ah nu bu pumh si i ka fale ka tu le pawl ziah nan i pumh lo ka hun ti hna i a cheukhat cu kan an vale kha upat peknak in ti dawr an kalpi hna i laksawng te hna an cawk piak hna i a ṭha ngai ka lawm ngai vale upat an pek an theih i ka lawm ngai sinain pumh tlolh dih tiang in ti kha bantuk kha cu a poi ngai kan vale an nun rih mi te hna kan vale an him rih mi te hna hringtu pa le kan ngeih rih mi te hna hi amah Pathian thawng a si i kan ke Pathian a hrampi tu kha hmailei cu kan thei ding Pathian sinah kan i lawmh ding kha a biapi tuk kan vale tiang lawng hmuh i te Pathian nih damnak kan pek ti kan hun hmuh khawh lomi kha a poi ngai. Ini ni caan zongah tlawmpal in ka hun duhmi cu kan nih zong kan pa nih a kan kaltaknak Father's Day ah ka fale pa an neih lonak kum hnih a si ve. Cu kei hun ah cu sau tuk khan si. a cheukhat zong a tampi nan um lai. I kei cu ka pa a hringtu ka pa nih hin thlali ka si ah a ka kal tak i pa ka nei lo i a hnu ah ka a hnu ah cawmtu pa ka nei i ka pa a hringtu ka pa hi Hrang Nawl a si a ka cawmtu ka pa hi Captain Hei Er a si cun Thlarau lei ka pa hi naite ah kan tlawngmi Dr. Abraham Ngun Mang kha a si. I tikhan pa kha pathum in ka nei. I tikhan si i nihin ni caan ah keimah zong kha thlalin a ka rak kal ka pa nih a hringtu ka pa nih a ka kal tak. Nihin ni caan ah kan pa zong um ti lo. I nihin ni caan ah kanmah bantukin pa a ngei lomi nan um sual a si ahcun nan ngaihchia hrim hrim hlah u ti kha chim ka duh i nihin i ka tlangtar ah tar ka hun duhmi cu a tlingmi pa kan ngei timi te kha nihin caan ah thazaang pek ka hun in duhmi hna kha a si. Khualin deuh eh. Baibal ca ka hun i thimmi pakhat te ka hun rel lai i a dang cu ka chim pah in ka hun rel ṭhan te lai. Matthai dal nganak a hme 48 Vancung khua i a ummi nan Pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si. Vancung khua i ummi nan Pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Atu ah Marka dal nganak a hme 21 khal 43 tiang kha ka hun chim lai i ka chim pah in anih kha ka hun rel lai. A tlangpi cu a tlingmi pa kan ngei ti si lai. 21 in kan hun rel lai. Jesuh cu rili khattelei ral ah khan a rak kir, a rak kir ṭhan. Rili kam ah cun mi tampi nih a zual in an zual. Pumhnak inn uktu a simi pa pakhat a min Jairu a simi kha a hung i Jesuh kha a hmuh tikah a kehram ah a bok i a si khawh chungin a nawl. Ka fanu te cu a zaw i a zual ngaingai ko. Zaangfahnak tein ra law a cungah na kut rak chia ko sawh. Cuti na tuah ahcun a dam lai i a nung ko lai tiah a ti. Cun Jesuh cu a pa sinah cun a kal. A zultu cu an tam tuk caah a kenkip loin an an hnursuan len ko a ti. Ni caan ah hika zawn te chim ka duhmi cu hika zawn i Jairus an timi pa cu ti kanmah cu kan Khrihfabu kan chairman bantuk hi hi si. I ani hi Farasi pawl he hmunkhat te rian ṭuanṭi an si. Farasi pawl nih hin Bawi Jesuh Khrih hi an uar tuk lem lo ngan. Ani hi a fa kha a dam lo tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a damter khawh timi kha a zumh tikah khan a rak ra i tikhan a khuk a hun i bil i kan Bawipa Jesuh Khrih kha a hun halnak kha a si. Ni ni caan ah dawtmi pa le hna nan nih tah nan fale caah vui zeizat dah nan khuk nan i bil hnga? Vui zeizat dah nan khuk nan i bil hnga? Deuteronomy a ngan paruk a hme pali in kan zoh si ahcun Pathian nih a timi cu keimah lawnglawng hi nan Pathian ka si i nan lungthin dihlak nan ruahnak dihlak nan thazaang dihlak in nan ka dawt lai. Cucu nan fale kha a zungzal in nan chim hna lai timi kha nan ṭhut ah siseh, nan kal ah siseh, nan zau ah siseh nan chim hna lai ti timi kha ṭha tein a chimmi kha kan hmuh. Pathian nih a kan cahtakmi cu kan fale hi amah Pathian bia in cawm ding, tonter ding kha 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 a duhmi kha a si. I Bishop T.D. Jakes an timi nih hin hringtu pa le hringtu pa le a tlamtlingmi hringtu pa le si ding ah hin panga phi panga in zei kan ti lai a ti. phi pakhat cu zeidah si kan ti si ahcun prophet ma cun prophet, priest, provider, protector, promoter tiin phi panga khan a ti. I ni ni caan ah ka hin Jairus nih a a timi hi a fanu te ca damnak a rak hal tikah hin toidornak he dawtnak he zumhnak he a rak hal i cucu atu nai i bishop pa zong nih a hun timi chung zong khan a hun i telmi kha a si. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih nangmah naa dawt bantukin na innpa na dawt lai ti i nupi le fale dawt zong kha a kan fialmi a si i pa le caah nupi le fale dawt kha a biapi ngai i Paul nih a timi cu nu le hna nupi le hna nan vale kha upat hna u ti si i cun pa le hna nan nupi le nan fale kha daw hna u ti si i Khrih nih Khrih pum a dawt bantukin Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin ti nannih zong nih nan dawt ve awk a si a ti i nu pa nih a nupi a dawmi cu amah le mah ti aa dawt a si ti zong hi a ti. I Paul hi khuaruahhar ngai a si. A hlan ahcun kei hi nu lei hi ka ṭan tukin nan theih bantukin mutual love, mutual respect timi hi ka uar ngai i zei kan ti lai zei zei lo nih Paul nih Paul nih ti Paul nih na vale kha nan upat hna lai timi kha kan vale kha kan mah zong nih kan upat hna ding si i kan vale zong nih nupi le kha an kan upat ding si ti kha keimah nih ka pommi si. Cun nu va pa hna nan nupi le kha nan dawt hna lai a ti bantuk khan nu zong nih khin va le va zei kan ti lai va le kha ti dawt ve ding khan ka ruah. Sinain ten ṭha tein research tuah taktak tikah hin Paul hi khuaruahhar rak si. Pathian nih thlarau in rak umpi mi hi a rak men hrim lo. Zei dah si ti cun pa nih hin duh bik mi hi upat si ti si. Nu nih hin duh bik mi hi dawt si ti si. I cuticun innchungkhar khar i daw ding hrimhrim kha Pathian nih a kan duhpiakmi Cathiang nih a kan chimmi kha a si. Ini ni caan ah atu zongah ka hun chim duhmi cu ka hin biakinn te synagogue a hruaitu a uktu Jairus nih a fa a dam lo tikah a rak ra i bawmh a rak hal bantukin ni ni caan ah kan nih dah kan nupi le zeitluk in dah kan dawt, kan fale zeitluk in dah kan dawt hna timi pa kan i ruah ṭhan tikah hin ka duh ngaingai. Vui zeizat dah kan khuk kan i bil i kan fale caah thla kan cam. Pathian nih a kan chim bantukin vui zeizat dah Pathian bia kan cawnpiak hna. Nini caan ah Pathian bia na cawnpiak hna lo a si ahcun Jairus bantukin khuk i bil i fanu fapa damnak ca dingah hin thla kan cam ding hi a biapi tuk timi te kha chim ka hun duh. Cun ka hin a tangah kan hun rel ṭhan tikah zeidah kan hun hmu kan ti cun cu hna lakah cun nu pakhat thi chuak in kum 12 a zaw cangmi a um. Sibawi tampi nih an thlop i cu thlopnak ah cun a ngaihchia vialte zong a hman dih cang nain a ṭha deuh hlei lo, a zual in a zual chin. Mi nih Jesuh kong an chim lengmang cu a rak theih i a puan ka tongh hmanh ah ka dam lai tiah a ti. Cucaah zapi lakah cun hnulei in a ra i a puan kha a tongh. Cuka hmun le cu caan te ah cun a thi chuah cu a dam i ka zawtnak in ka dam cang ti kha a hngalh. Jesuh nih a chungin ṭhawnnak a chuah kha chikkhat te a hngalh i zapi lakah cun aa mer, ahodah ka puan a tawng tiah a ti hna. A zultu nih cun mi hi zat nih an in hnuar an in hnorsuan len cu na hngalh ko ṭung, zeicahdah ahodah ka tawng na ti an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun ahodah a ka tawng ti kha theih hnga tiah a zoh lengmang ṭhiamṭhiam ko. Minu nih khan a cung i a tlungmi cu a hngalh i cucaah ther lengmang le phang lengmang a ra i a kehram ah a bok i a kong kha a chimh. Jesuh nih cun ka fanu na zumhnak nih aan damter cang, dai tein va kal law na zawtnak cu va dam ko cang tiah a ti. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Ni ni caan ah dawtmi u le nau hna, Jerusalem hi ka hin a rak fukmi si lo i kan Bawipa Jesuh Khrih hi a thi a chuakmi kum 12 a rau cangmi nu nih a rak panh timi hi kan hmuh. I a caan caan ah ti ka kan damlonak kan nei na tein kan nih cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi panh a hngal lomi kan tampi. Hika hi nu kum 12 a thi chuakmi nu hi anmah Judah phung ah cun chuah phung hrimhrim a si lo. Hi hi nu hi tangka zong a ngei ti lo, sibawi sinah he damnak a kawl i pakhat hmanh a hmu ti lo, a phaisa zong a dih dih cangmi kha a si. I Sinain dam a duh tuk tikah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a puan ki te zong ka tongh a si ahcun ka tongh a si ahcun a dam ko ka dam ko lai timi te zumhnak te he khan nu a thi chuakmi nih chuah phung zong a si lomi kha a chuak i a thli tein ti mi nih an ka theih lai tiah Jesuh nih a ka theih lai khan a va i tanh i mi karlak ah khan dam a duh tuk tikah khan a va i tanh. A ṭihmi cu amah kha a thur i kum 12 chung a thi chuah cang tikhan a thur tikah ka tongh khi ka tonghnak in kan Bawipa Jesuh Khrih kha ka thurter lai. Anmah Judah phungphai cun thi a chuakmi nu nih tonghmi papaoh cu zei dah si? Thi khi thur kha si. Cun Jesuh zong kha a thur lai ti kha a ṭih tuk caah a puan ki te tongh lawng kha aa tim. A rak chuak i atunai kan rel dih cang i a puan ki te a tongh tak tikah khan a dam kha aa theih colh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chungin ṭhawnnak a chuak i aho nih dah a ka tongh ti tikah a zultu pawl nih an timi zeitindah hi tluk mi a tam i an in hnorsuanmi zeitindah kan theih lai ti. Sinain zumhnak a rak an rak tongh lio ah a ṭhawnnak a chuah kha Jesuh nih theih tikah hodah a ka tawng hnga ti kha a zoh ṭhiamṭhiam i mah khan kum 12 chung a thi a chuakmi nu kha ka lawm mah nu kha a thinphang tuk i a ka theih cang hi ta a ti. Thinphang tuk i a te a ke hram ah a sining vialte a dam lonak, tangka zong a dih dih cangnak te, a sining vialte kha makha a hun chim dih tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a timi zei si? Ka fanu, nihin ni ah na zumhnak nih aan damter cang a ti. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Zeitluk in dah kan van a ṭhat. Ni ni caan ah kan cu kan dam lonak a ummi kan chim duh lo, Bawipa zong kan panh duh lo, kan ning a sak tawn. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun zeitik ah dah an ka panh lai timi ready in a kan hngah zungzal, dawtmi u le nau hna. Ready in a kan hngah zungzal. A tuah khawh lomi zong um lo, thleidannak zong pakhat hmanh a ngei lo. Cu pa cu nihin ni caan ah kan ngei. I hi nu a hun damter cuahmah lio i an hun i chawnh lio ah khan zualko kha an rak ra i Ma cun timi cu na fanu siapa khan ha hnawh ti hlah, siapa khan ha hnawh ti hlah, na fanu cu a thi cang an rak ti. Mah khan Jeru kha zeitindah um? A lau tuk, a phang tuk, a lung aa awṭawm. Atu bak kan Bawipa Jesuh Khrih kha atu bak a sawm i an kal pah cuahmah lio ah na fanu a thi cang ti cu a caah a fawi lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a hun ti? Zeihmanh phang hlah, a zumh bal zum ko a ti. Bawipa min thangṭhat um ko seh. A taktak tikah cun a hun kal i zapi nih zulh kha duh ti lo. Sia a thi ṭung lo, aa hngilh ko cu ta an hun ti tikah nu pawl nih an nihsawh. A thih kha fiang tein an theih tikah aa hngilh ko ti tikah an nihsawh. Sinain a va kal i thihnak chung khan a thawhter taktak. Bawipa min thangṭhat um ko seh. A thi timi kha fiang tuk an theihmi kha a hun thawh ṭhan tikah cun mi pawl kha zeitin an um? An molh deng ti si kha. A molh hrim an molh deng. Cu tluk cun a ṭhawngmi Pathian, a kan dawtu Pathian, zeizong vialte a tuah khotu Pathian, a tlingmi pa dawtmi le nau hna kan ngei hna. Cuacun nihin ni caan ah atunai ah a hram thawk i ka chim cang bantuk khan Zei bantukin nihin ni caan ah pa kan neih lo zongah fapa ngeihchunh pek tiang in a kan dawtu, thihnak zong in a thawhter ṭhan khotu, kum 12 thi chuak cangmi zong a damter khotu, minung thong nga zong rawl a dangtu, thlichia tilet zong a daihter khotu pa kan nei. Atu tuan deuh ka chim cang bantuk khan pa kha pazat dah ka ngei ka ti kha. Pa pathum ka nei. A ka hringtu ka pa Hrang Nawl nih a ka hrin khawhmi zong hi amah ṭhawnnak si lo. Pathian nih zeiti fale cu Bawipa sinin hmuhmi rosung an si, Bawipa pekmi si. Pa le zong hi hringtu pa si khawhnak dingah Pathian tel lo ah ngah lo. Ka hringtu ka pa nih a ka cawm ma? A ka cawm lo. A ka cawmtu ka pa pakhat um ṭhan. A ka hringtu ka pa zong nih, a ka cawmtu ka pa zong nih Pathian nih zeiti? A bia an cawnpiak hna timi kha an ka cawnpiak kho ma? Ka pa cu thlali ah ka kal a ka cawnpiak kho lo. Cozah, Kawl cozah dohnak hna te thong a va tla chinchap i zeihmanh Pathian bia cawnpiak kho a ka cawnpiak khawhnak caan a nei lo. A ka cawmtu ka pa zong cu a ka cawnpiak kho lo. Sihmanhsehlaw hringtu pa si zongah cawmtu pa si zongah an kan dawt. Pa le cu fale cu an kan dawt hrimhrim. E tu ka thlarau ka pa ka timi zong cu amah ka pa a ka hringtu nih khan a ka cawnpiak khawh lo tikah nunnak thlarau nunnak zeitluk in dah a biapit timi kha a theih tuk tikah khan te keimah zong Bawi Cin ni kham Siangun Mang nih Pu Mawng Hlah te na a cawnpiak lai va ngai u nan ngaih lo cun si kho lo zan fatin hman hman te nan ngai lai a kan ti i mah nak khan te kei zong Pathian khamhnak kha ka hun thei ve i dawtmi le nau hna a ka cawmtu ka pa zong cu Bawipa nih damnak a pek lo si ahcun a ka cawm kho hlei lai lo. Thlarau ka pa zong cu zeitindah thlarau ka pa a si khawh? Pathian nih a kan dawt tuk i kan sualnak vialte a kan khamhnak thawng kha a ka chimh caah thlarau ka pa ka ti khawhnak kha a si. Cucu ni ni caan ah hringtu pa kan neih lo zongah cawmtu pa kan neih lo zongah te ni ni caan ah zungzal nunnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah a kan daw tuktu fapa ngeihchunh pek tiang in a kan dawtu Pathian a zungzal a kan daw a kan ngaithiam zungzal tu a tlingmi Pathian kha kan pa si timi te kha ni ni caan ah chim ka duhmi si. Cuacun pa kan nei lo zongah kanmah chung bantuk nan um zongah nan ngaihchia hrimhrim hlah u. A zungzal a kan daw i a kan damter khotu a ṭhawngmi a kan daw zungzal i kan sualnak a kan ngaihthiam i hi kan nun chung i vawlei thluachuah lawng si loin hi kan nunnak a dih tik i kan thlarau tiang nunnak tiang zong a kan tuahpiaktu Pathian a tlingmi pa kan ngei timi te kha ni ni caan ah chim ka hun duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.